Les voici carénés, les cinq vaisseaux brillants, dans la profonde rade au port de Saint-Lanka. Mais combien reviendront mouillés dans la même eau? Combien résisteront aux épreuves futures? Dans quel état piteux, mutilé, dégradé par l'incessant combat contre la mer féroce? Les voici pleins d'espoir, les fiers navigateurs. Mais combien reverront la Sainte Géralda? Combien de rescapés, courbés, découragés, fouleront de nouveau les pavés de ce quai? Résilience héroïque ou folie téméraire? Nef, tombeau dérivant, geôle survivaliste! Jamais jusqu'à nos jours, plus grandiose entreprise n'avait mobilisé l'énergie des humains. Les ancres sont levées, le sort en est jeté. L'on voit se rétrécir la côte européenne. Le paisible voyage au large continue, durant des jours sans grains et des nuits sans brouillard. L'onde semble endormie, le vent paraît inerte. Cette ombrageuse mer accepterait ainsi de s'avouer vaincue sans qu'elle eût combattu? Mais un jour, la vigie pousse un cri déchirant. Le matois atlantique, effrayant, terrifiant, dévoile aux matelots son monstrueux visage. Débarrassez le pont, carguez toutes les voiles, rajustez les sabords, vérifiez les coutilles, baissez les faux-conos, resserrez les haubans. Les marins en tous sens, fébrilement s'activent, les toiles sont pliées, enroulées, recordées. Brigantine en premier sur le mât d'Artimon, grand perroquet, puis trinquette, enfin civadière. Le beaupré, le grand mât et le mât de misaine s'élèvent dénudés, tels billes effeuillées. Sur les vites on lit, fil de carré, cordage, sur la décharge on noue, les drisses renforcées. Le navire est paré, les matelots sont prêts. Magellan vérifie l'ensemble des agrès. Plus une voile au mât, l'impérial pavillon, seul orgueilleusement affronte l'ennemi. C'est alors que s'avance en un fracas d'enfer, le front uni, dénu, compact, impénétrable. Soudainement la nuit enveloppe la nef. Le vent fouette la vague ainsi qu'un destrier, la houle est devenue lame acrimonieuse. L'agressif océan hérisse monts, pics, cimes, creusés de vallées, dépressions, ravins, canyons, qu'un séisme secoue, bouleverse et renverse. Le rouleau s'élevant comme un liquide muscle, nourri par la fureur du souffle qui l'excite, lentement se dilate et rassemble sa force, puis s'abat, se répand en gerbes écumantes. L'onde effuse et crépite ainsi qu'une mitraille, le ciel canon géant bombarde les navires de ses brutaux boulets traversant l'atmosphère. Le zigzagant éclair fend brusquement l'espace. Durant un court instant, flamme luciférienne, l'aveuglante clarté brise l'obscurité par sa lucide lumière électrique irréelle. Soudain, le feu Saint-Elme au sommet de la lune s'allume épouvantant les gabiers religieux.
le roulis couche la caravelle, tandis que le tangage en avant la culbute. Les vergues affolées fébrilement tournoient, comme au-dessus du pôle une aiguille aimantée. L'eau de mer, l'eau des nues en trombe projetée, submerge la dunette, envahit le gaillard, coule sur le tillac, dans les soutes s'épanche. Suffoqués, étourdis, les matelots s'agrippent sur le bois du plat-bord, les crochets des pavois, tandis que la rafale, l'ennemi lancinante, malmène leurs cheveux, siffle dans leurs oreilles, secoue leurs vêtements, défouette leurs visages. L'on croirait des harpies remontées de leur rêve. Les voilà maintenant maîtresses du vaisseau. L'une pousse en tous sens le gouvernail sans frein. L'autre dans ses mains tord les agrès distendus. La troisième saisit la tunique d'un mousse. Le grand mât fléchit, ploie et résiste à l'assaut, car il est maintenu par les haubans solides que les filles au pas ont patiemment filés. D'elle dépend l'issue du combat indécis, d'elle dépend la vie des marins démunis. Les âmes sont tremblantes, terrifiées, effarées. Leur fougue et leur vigueur sont ici dérisoires. La preste jouvencelle aux délicates mains, sans jamais s'arrêter, sans jamais se lasser, tournant au long du jour le ruée monotone, dompte modestement le colosse atlantique. Cependant, la tempête, imperceptiblement, relâche son étreinte et calme son courroux. Tari, l'ondée s'épuise et le vent s'affaiblit, comme si l'amiral gouvernant cette armée, par un décret subit, obscur et énigmatique, venait de convoquer ses galions aériens. C'est alors qu'apparaît, par les nues déchirées, le timide soleil aux rayons apaisants. Marie, sois remerciée, vierge du bon succès, toi qui par la douceur fléchis les éléments.